وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin, kita seberataan sama-sama membaca istighfar dan kita sama-sama membaca syahadat. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar dan dengan berkah syahadat, mudahan kita seberataan Allah Ta'ala ampuni dosa kita yang zahir dan dosa yang batin, orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan jua seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkah kita menuntut ilmu agama, menuntut ilmu yang fardu ain, yaitu ilmu tasawuf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bersihkan hati kita daripada sifat-sifat yang tercela. Dan mudah-mudahan setelah bersih, mudah-mudahan dijaga, dipeliharanya selalu, hingga mudah-mudahan sampai di ketika matinya pun kita. Dan mudah-mudahan apabila kita nanti dimatikan Allah Ta'ala, mudahan Allah Ta'ala berikan iman kita yang sempurna dan muhabbah, kecintaan, kasih dan sayang kita yang sempurna kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين. الفصل الثالث في كيفية الذكر. Pasal yang ketiga pada menyatakan kaifiat zikir, pada menyatakan tata cara berzikir. Kaifiat zikir itu atas beberapa bahagian, tetapi aku sebutkan di dalam kitab ini tiga kaifiat, tiga tata cara, yaitu yang disebutkan oleh Syekhuna wa Ustadzuna Al-Afkham Muladzunal Akram Al-Arifu Billah Sayyidi Asy-Syeikh Muhammad Samman Al-Madani rahimahullahu ta'ala, di dalam kitab sidin, di dalamnya kitab yang dikarang oleh Syekh Samman yang bernama An-Nafahatul Ilahi, An-Nafahatul Ilahiyah, yaitu kaifiat yang pertama, bahwa duduk ia, bahwa orang yang berzikir itu duduk ia menghadap kiblat. Nah, itu seperti duduk di dalam sembahyang, seperti duduk di antara dua sujud, dan menaikkan ia dengan lafaz la ilaha, itulah ya. Jadi lanya naik, suaranya dinaikiakan. Nah, itu ujar Syekh Muhammad Samman Al-Madani, ujar Syekh. Nah, itu dari atas pusatnya ditarik lanya dah. Padahal di ketika itu, di saat itu diniatkan atau diqasad atau dimaksudkan dengan la ilaha itu menafikan, mentiadaakan barang yang lain daripada Allah Ta'ala, daripada hatinya. Nah, di ketika membaca la ilaha, itu jar sidin, itu jar Syekh Muhammad Samman, di dalam hati jangan sampai ada selain Allah. Jadi Allah haja nang ada di dalam hati di ketika dibaca la ilaha illallah, ujar sidin kaya itu. Contoh, seandainya timbul duit kah, timbul rumah kah, atau nang lain-lain, itu dihilangakan di ketika dibaca la ilaha illallah. La ilahanya itu nah, biar artinya kadada Tuhan sama sekali, Tuhan tu kadada. Nah, itu jar Syekh Muhammad Samman tuh, adab tata cara berzikirnya kaya itu jar sidin. Itulah pian. Nah, dan diniatkan dengan illallah itu menyampaikan akan dia kepada hatinya, yakni kepada hati sanubari, atau bisa jua menetapakan. Jadi Allah haja Tuhanku, Allah haja nang maatur aku, Allah haja nang berkuasa, Allah nang mambari aku rejeki, jaka bahasa kitanya kaya itu nah, di ketika kita membaca illallahnya itu. Nah, itu pian. Lalu sambung lagi sedikit lah. Padahal, nah, di keadaan itu, di ketika itu, pas kita membaca illallah itu, memalukan, artinya kita menggerakakan kepalanya kepada pihak yang kiri dengan lafaz illallah. Itulah ya. Jaka contoh nih, jaka ulun begarak lah, jaka duduk umpama ulun ini di antara dua sujud nih, ulun tarik dulu. La ilaha illallah. Nah, kaya itulah pian. Itu aturan yang diatur oleh Syekh Samman di kaifiat yang pertama. Nah, itu. Jadi di ketika menarik la, itu sudah hilang. Hilang nang di dalam hati, kadada lagi yang dipikirakan. Dipikirakan sama sekali kadada, apalagi nang dicita-cita. Nang dipikirakan aja sudah dihilangakan, apalagi nang dicita-cita lah. Nah, itulah. Itu syarat itu dalam bahasanya. Syarat pengajaran, syarat orang nang handak bertarekat zikir. Nah, tarekat zikir ini sampai sambungnya lawan Syekh Muhammad Samman. Jadi otomatis apabila orang maamalakan dengan cara nang ujar sidin, berarti orang maumpati sidin. Nah, boleh dikata ini orang maumpati tarekatnya Syekh Muhammad Samman, walau kada sama bacaan panjang banyaknya itu. Kalau dalam tarekat Samaniyah berapa? 166. Umpama dibaca satu kali aja nih, tapi tata caranya dipakai itu sama inya memakai ampun Syekh Muhammad Samman. Nah, itu untungnya bagi nang belajar. Nah, itulah pian. Serta dihadirkan maknanya itu di dalam hatinya. Nah, itulah pian. Nah, jadi ini malam kita sedikit membahas dengan tata cara orang nang berzikir la ilaha illallah. Nah, di sini dikisahakan tata cara yang dikisahakan ke kita, yaitu tata caranya gurunya Syekh Abdul Samad Palembani. Nah, gurunya sidin yaitu Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Nah, itu. Jadi siapa nang maumpati, siapa nang mamatuhi ujar sidin, atau siapa nang manggawinya tuh nang dikisahakan ini malam, berarti sama inya baisi gurunya Syekh Muhammad Samman. Ya kalah lah. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan kita kawa paham. Nah, mudah-mudahan mun kita kawa paham, kawa kita amalkan. Ya kalau nya syaratnya tu paham hulu. Mun kada paham kaya apa handak maamalakan lih. Jadi harus paham. Nah, begitu pang cara zikir tuh. Alhamdulillah. Nah, zikir di sini kalau dua dikisahakan dalam kitab Hidayatus Salikin. Ada zikir hasanah, ada zikir darajat. Ya kalau lah semalam kaya itu, kalau zikir hasanah itu inya kada memerlukan dengan adab. Nah, adapun zikir derajat inya memakai adab. Jadi mun urang itu zikir derajat, zikir derajat tu lah inya sampai kena kepada Allah dan cepat jalan sampainya kepada Allah. Nah, anu munnya kita zikir hasanat itu belum tentu sampai, belum tentu, inya kada pakai adab. Inya kada pakai adab. Nya adab ni malajui gawian. Gawian kebaikan tu mun ada adabnya cepat sampainya. Laju sampainya. Kaya kita jua makan mun baadab tu bagus ya kalo. Masya Allah, kada banyak cederanya tuh. Nya kita makan baadab, makan santai, tangan kanan aja, tangan sebuting, kada usah pakai tangan kiri ya kalo lah. Itu banyak faedahnya tuh. Ibarat makan. Nah, ada ini urang nang bazikir pun wajib baadab, kada boleh kada baadab. Nya adab ni bahasa istilahnya anu jar, istimalu ma yuhmadu qaulan wa fi'la. Adab itu adalah inya memperbuat suatu amal yang amalnya itu dipuji. Ya, wa imma amalnya itu dengan perkataan, wa imma amalnya itu dengan perbuatan. Nah, itu. Jadi mun perbuatannya dipuji, perkataannya dipuji, itu adab tu ngarannya tak. Nah, itu adab. Kaya pian jua. Kaya pian jua. Nah, itu. Jadi yang pertama. Nah, yang kedua. Yang kedua, bahwa orang nang berzikir itu duduk ia seperti yang demikian itu. Ingatakanlah pian. Jadi duduknya orang nang belajar lawan Syekh Saman kada besila. Lah jelas lah, bukan duduknya besila. Duduknya tu di antara dua sujud. Pokoknya kada ada urusan tu pang sakit kah kada kah, kada ada urusan. Itu tu kaifiat, kaifiat ni tata caranya lah pian. Pasti ada kebaikan. Ayu ja. Kada mungkin lah mun Syekh Saman ni mengesahakan tu kada ada kebaikan. Pasti ada. Coba. Insya Allah, cobai. Saya sama nih wali kutub, kadanya wali-wali biasa, kada wali kacang-kacangan, kada, wali kutub sidin. Sidin mengisahkan musti banyak faedah lah, pasti banyak faedah sidin mengisahkan. Nah, kita belajar ya kena mun kita berzikir atau ganti duduk kita. Yu ja, insyaallah banyak kebaikannya pasti, insyaallah. Insyaallah pasti banyak kebaikan. Dan ingat ia di dalam duduknya itu akan kebesaran Tuhannya. Kelebihan. Ingat duduknya itu akan kebesaran Tuhannya yang disebutnya itu, serta gaib ia di dalam jalalnya Allah dan lenyap ia di dalam jamalnya Allah. Kelebihan. Jadi kaya ini, jadi duduk nih, duduk nih kita, belum lagi kita nih bajikir. Jadi di situ nang kita pandang jalalnya Allah. Apa itu jalal? Jalal itu keperkasaannya Allah. Sifat-sifat nang pemaksa, sifat nang kerasnya Allah tuh kita hayalkan di situ. Di ketika kita mengucap la ilaha illallah, itu sifat keras ta. Nah, kena pulang di dalamnya situ kena kita ingatakan sifat jamalnya Allah. Apa sifat jamalnya Allah? Itu sifat keelokan. Contoh, sifat kasih sayang, lemah lembut, pengasihan, pambarian, imbah itu kada penyarikan. Nah, itu tuh sifat jamal tuh. Nah, amunnya sifat jalal tuh sifat keperkasaan tuh lah pian. Nah, di ketika itu tuh kita ingatakan sifat itu ta. Kaya Allah Ta'ala ini bisa aja menyiksa kena. Allah Ta'ala ini bisa aja menindas kena. Allah Ta'ala kenapa jadi memberi musibah? Karena bisa sifat itu pang. Hah, di situ ya. Diingatakan di kitanya ta. Mudahan kita dipahamakan. Padahal ia memandang akan syekhnya di ketika duduknya itu, nah, inya beingat lawan peguruan dulu. Ingatakan muha peguruan. Tapi kada muha sarik pang nang diingatakan lah. Muha-muha nang senyum-senyum aja. Muha guru nang senyum kada muha sarik gitu. Nah, kalau jalal ni muha nang sarik nang diingatakan lain kisah. Muha-muha senyum aja jar guru bahari. Memandang akan syekhnya itu pada permulaan ia masuk di dalam zikir itu. Nah, boleh di pas la, boleh di sebelum la. Itulah pian. Nah, itu. Dan permulaan, dan dimulai dengan pihak tangannya yang kiri, padahal ia menundukkan kepalanya serta ingat ia akan kehinaan, kehinaan dan iftiqar, selalu berhajat kepada Allah. Itulah pian. Jadi nang kaya orang banasyid tuh pas tuh. Pas nang kaya orang banasyid. Tariknya sini di kirinya tariknya. La ilaha illallah. Itu tah. Tariknya di kiri tah. Kalau nasyidnya nang kiri aja tah. Nah, tariknya di situ. Dan dilalukan dengan la itu daripada lututnya yang kiri kepada lututnya nang kanan. Itulah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nang kaya urang manasyid. Paham lah pian lah. Nang kaya urang manasyid. Mudahan paham. Kada paham kena betakun. Dan menaikkan dengan lafaz ilaha kepada bahu yang kanan, padahal diangkatkannya kepalanya itu kepada pihak kanan, dan dipalukan akan kepalanya itu dengan palu nang keras. Memang keras. La ilaha illallah. Dikaras nang di kanan, nang dikaras. Paham lah pian? Ini cara nang kedua. Lah, ini cara nang kedua. Adapun cara nang pertama sama kaya kita biasa. Cara nang kedua ni lain lagi. Cuman sama aja dari sesaman jua. Lah, inggih. Nah, itu. Nah, itu. Nah, illallah kepada hatinya. Nah, padahal ia menghadirkan ia pada permulaan zikirnya itu daripada lututnya yang kiri, la ma'buda. Nah, bisa lah kira-kira. Nang di kiri tu kita pandang kadada nang disembah, yang kiri nih. Dan pada lututnya yang kanan itulah maksuda. Nang kanan itulah maksuda. Nah, itu. Dan pada bahunya yang kanan itulah maujuda. Dan pada hatinya itulah matluba. Nah, itulah ya. Kawa lah kira-kira. Mudahan kawa lah. Itu banyak lagi nih. Kan, ya, orang zauk nih, orang syauk sudah dengan zikir ta, asyik sudah inya, makanya banyak banar pengertiannya itu. Jadi kada membarang orang berzikir ni lah, kada sembarang orang zikir. Orang mesti belajar tata caranya. Nah, itu. La ma'buda tu artinya tiada nang disembah. La ma'buda illallah artinya tiada yang disembah illallah, kecuali Allah. La maqsuda illallah artinya tiada yang dimaksud, tiada yang dituju. Semua gawianku ini tujuannya hanya Allah, ujarnya kaya itu. Lah, pian, ujarnya Allah. Jadi jaka contoh, aku makan, aku minum, aku kawin, aku sembahyang, aku mengaji, aku puasa, aku salawat, jarnya. Tujuannya Allah aja. Wa imma dibayarinya, wa imma dibalasnya, kada jadi masalah. Ujar urang ini nih, ujar urang nang sudah tanggalam lawan zikir nih. Walau seandai dibalas dengan kehinaan, kada jadi masalah, ujar inya. Dalam banar nih. Ayo. Nah, itu. Dan bahunya yang kanan itulah maujuda. Tidak ada yang maujud, tidak ada yang ada. Itulah ya. La maujuda itu tidak ada nang ada. Illallah, kecuali Allah nang ada. Nah, tinggi lagi nih, pian. Tapi kalau ujar guru bahari, kalau kita handak pakai nang kedua ini, boleh aja la ma'buda aja kita pakai sebuting. Nah, biar jaka nang contoh, la ma'buda illallah dalam hati kita tuh kayak itu. Tapi kalau mulutnya kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu tuh lah, ya. Nah, itu. Dan di ketika pas, di ketika sempurna zikirnya, sempurna zikir selesai, Allahnya sudah habis. La ilaha illallah habis, pas handak Allahnya tuh nah. Nah, maka dilanjutkannya dengan kalimat huwa, dia, illallah, dia terkecuali Allah. Nah, itu serta menahan akan napasnya. Jadi jaka contohnya kayak ini nah lah. La ilaha illallah. Model kaya menahan napas, tapi kada menahan napas. Lah, pian. Tapi kada batarik napas toh. Model kaya menahan napas, tapi kada batarik napas. Lih. Paham lah, pian lah. Paham banar, insyaallah. Nah, itu. Nah, padahal ia menanti al-fidul ilahi. Ia menanti yaitu faedah zikir yang datang daripada Tuhan kita, Azza, yang maha mulia ia, Jalla, yang perkasa ia. Yaitu yang kita nantikan, yang kita harapkan nur, cahaya. Itu nang diharap banar. Lih, cahaya itu nang diharap. Nur yang banar-banar diharap oleh orang-orang nang belajar sifat 20, orang nang belajar ilmu tauhid kah, ilmu tasawuf kah, nang diharap itu aja, nur itu aja nang diharap, kadada nang lain. Lih, kadada nang lain. Itu nang diharapakan. Nah, itulah, pian. Jadi, itu harapan kita seberataan. Mun seandainya harapan kita selain pada nur, ubah aja gin sudah. Berarti kada bujur harapan kita tu, keyakinan hati mun seandai kita mengharap duit, seandai kita mengharap kemegahan dunia, itu salah harapan. Nah, kalau salah jangan ditarusakan, dirubah, dirubah harapan itu. Yang kita harapkan tu nur. Lih, yang itu nur nang kita harapakan. Nah, kita buktikan pulang, kita buktikan harapan kita tu, jangan hanya sekadar cita-cita haja. Kita laksanakan, kita ikhtiar, kita usahai. Salah satu dengan usahanya kita yaitu menuntut ilmu tuh. Ya kalo, yaitu nang baamal tuh. Itu usaha kita. Itu usaha kita. Jadi tergantung pulang usaha kita, ya kalo. Munnya kita usaha kadada, cita-cita tinggi, kada mungkin dapat, kada mungkin dapat. Stres kalo jar guru tu, sinting jar sidin. Tinggi cita-cita tapi kada bagawi, handak sugih tapi kada sing gawian, bungul lah. Itu. Jadi ya itu nur yang ditaruh, yang Allah letakkan nantinya di dalam hati, yang membaikkan akan zikirnya itu. Zikirnya itu baik sorang kena. Ingat sorang lawan Allah Ta'ala, insya Allah kena. Dan nang ajaib-ajaib kena nang datang. Amun zikirnya sempurna. Tapi mudah-mudahan sempurna kita seberataan zikirnya, ya kalo. Dan dengan nur itu lah, dengan nur, dengan nur, dengan nur, jelas aja lah, dengan nur, dengan nur. Dengan Rasulullah itu hasil makrifat ia kepada Allah Ta'ala. Jelas lah, pian. Jelas. Dengan Rasulullah itu akan hasil makrifat kepada Allah Ta'ala. Rasulullah nang membimbing lagi nah, membaca zikir kah, salawat kah, apakah ibarat nang ibarat ibadat-ibadat nang lain, amun sudah Tuhan andakkan di dalam hati nur tadi itu, insya Allah itu sudah nang membimbing. Kan? Kada lagi dah guru nang membimbing. Uyuh jua sudah guru membimbing akan. Tapi nang ngaran hati masih rigat, kada kawa ai lah. Itu gin masih dipukuli dulu. Modelnya, model. Ya kada lah, ya. Itu nang kita harapakan. Jelas lah. Kenapa jadi bisa dapat itu nur? Dengan makrifat yang yakin jua tapinya. Itu. Dengan mengenal yang yakin. Ya, kada mungkin pang mendapatakan nur itu mun kada yakin tu, kada mungkin. Inya yakin ni di dalam kisah sifat tauhid, di dalam sifat 20, itu yakin itu hasil daripada i'tiqad. Kaitu kalo lah semalam dikisahakan. Jadi urang nang yakin musti i'tiqadnya kuat. Nah, apa itu i'tiqad? Nah, i'tiqad itu tiada sangka, tiada ragu di dalamnya. Arti bahasa kitanya tu 100%. 100%. Jaka contoh, Allah nang mambari rajaki lawan aku, dasar bujur Allah Ta'ala nang inya yakini tu. Jadinya seandai urang membawakan duit, tetap inya bisi keyakinan Allah janya nang mambari rajaki. Nah, itu tuh. Jaka contoh garing, Allah nang manggaringakan jadinya. Nah, cuman bahasa-bahasa itu tuh di dalam hati, kada pang di muntung. Itu dalam hati, kekuatan hati itu, ya itu nang kita tanamkan itu. Nah, kalau sudah tertanam bujur-bujur i'tiqad nang 100 tadi, kena timbul keyakinan. Nah, tapi kada, kalaunya itu i'tiqad kada kaya itu, kada akan timbul keyakinan. Apalagi nur, kada mungkin mau dapat. Nah, itu makanya salah satu cara oleh Syekh Muhammad Saman, banyaki berzikir jar sidin. Siapa tahu dengan berkat zikir lisan ini nah, siapa tahu hati timbul kuat keyakinan. Nah, di situ jar sidin. Nah, itu. Situ ya Allah. Dan akan hasil lagi lah ya, dan akan hasil lagi segala sifat kepujian daripada sabar. Nah, bujur sabar, nang bujur-bujur sabar ngini ni, nang sabar nang kada nang bawayah-wayah, nang kadang-kadang sabar, kadang penyerikan, kada kaya itu lagi sudah. Jadi sabar selalunya sudah nih, hasil daripada zikir tadi ta. Dan ridho, ridho tu senang selalu lah pian dengan keputusan Allah Ta'ala. Senang dengan barang nang ditakdirkan Allah Ta'ala. Tu pangkat nang tinggi ridho nih. Ini kita tu lah mengerja amal nang wajib kah, nang sunnah kah, itu semua sekadar rahmatnya Allah. Nah, selesai kita kerja itu, nang kita cari tu ridhonya. Nah, ridho tu di atas rahmat. Jadi rahmat tu di bawah, ridho tu di atas. Kada mungkin urang mandapatakan ridho munnya kada baamal. Jelas aja lah pian. Jadi mun urang handak mencari ridhonya Allah, musti baamal. Salah satu dasarnya amal nang wajib. Nah, setelah yang wajib, yang sunnah. Itulah pian. Itu. Jadi handak mandapatakan ridho, banyak-banyak baamal. Amal apa? Macam-macam ai. Amal zahir kaya sembahyang, nang kaya puasa, nang kaya bezakat, besedekah, bahadiah, ya kalo lah, membantu urang. Barang ai bantu dengan doa kah umpamanya, tapi doa ini terlalu engken kalau perasa ulun lah mun dengan doa aja. Masalahnya kita ini alhamdulillah di akhir zaman ini nang kaya kita di sini kadada miskin lagi sudah lah. Kita bantu pang jua dengan harta lih, bantu jua kita dengan harta. Jangan sampai bakhil, jangan sampai bakhil. Di anu, dilatih, kita melatih diri kita jangan sampai bakhil kita lawan diri kita sorang. Nya nang bakhil itu nang rugi kita, kada urang, kita nang rugi lah pian. Jadi harus dilatih, seandainya ada urang perlu dengan duit kita, kita gunakan duit kita gasan urang itu. Barang ai di apakah, di manakah, Palestin kah, kita kirim kah, atau apakah, yang kebaikan aja jua. So, insya Allah kebaikan tu kada gasan urang jua, gasan kita, insya Allah. Soalnya barang jar, barang-barang nih, apapun milik kita nang kita bariakan tu kena inya kekal. Kekal kena inya. Inya kekal lawan kita. Tapi kalau barang itu kada kita bariakan, kada kita julung tu kada, atau kada kita sedekahakan, itu barang tu kada kekal, binasa inya. Habis, hilang. Hilang inya. Hilang. Nah, itu ya kalau pian. Dan zuhud. Apa zuhud semalam? Berpaling daripada dunia, kada cinta lawan dunia. Nah, itulah ujar guru bahari. Itulah ujar guru bahari. Orang nang kada kawa zuhud ini orang ada kecintaan dalam dunia. Ada inya pastinya bisi cinta. Inya model-modelnya tu dunianya itu tu diutamakan daripada nang lain. Nah, itu. Itu hati-hati tu. Itu sifat-sifat nang kada baik tu. Kalau ada sifat nang kaya itu, wajib, wajib hukumnya dihilangakan. Wajib dipaksa, dipaksa. Jangan disantai-santaikan, janganlah pian. Hawas, kasihan. Kita jua nang kasihan amun sudah parak waktu mati nih. Jangan sampai kada kita hilang. Kada kita hilangakan, jangan sampai. Dan wara. Wara tu berhati-hati dengan hukum. Nah, itu kan hasil seberataan daripada zikir. Dan barang sebagainya daripada rahasia-rahasia yang ajaib, ajaib, ajib-ajib kah? Ajib-ajib. Ajaib, ajaib. Nah, rahasia nang dari Allah yang ajaib, ajaib tu dibukaakan lawan Allah. Ajaib, insya Allah melihat malaikat bisa jadi tak, melihat barang nang kada dilihat lawan urang. Kaya contoh nang di mana, nang di bawah tanah tu melihat harta karun umpamanya teh. Nah, melihat inya karena hasil daripada zikirnya itu. Nah, itu. Tapi inya kada mau tamak dengan dunia lah, pian. Inya kada mau tamak. Seandainya melihat barang nang di bawah bumi itu tuh, inya kada, apa bahasa kitanya tu lah, kada tamak, kada tamak inya. Kada gasan inya sorang atau inya kada maambil jua, inya rasanya sudah kadada lagi. Nang dirasaakan, nang paling ada rasa tu yaitu Allah Ta'ala aja, ujar inya. Ujar inya Allah Ta'ala tu pang nang berasa jarnya. Nang lezat tu Allah jarnya. Nang lezat tu maingat Allah. Nang lezat tu berzikir lawan Allah Ta'ala. Ujar inya kaya itu. Nah, sekarang ujar kita apa nang lezat? Kita ni terbalik lah. Terbalik kita ni lezatnya. Lezatnya kita dunia. Amun berzikir maka koler mana luar biasa. Kan? Coba aja tes, berzikir sepaling banyak, paling banyak mungkin kita ni sehari tu 70.000. 70.000 tu paling banyak, itu gin kira-kira dipaksa aja dulu. Ada urang bahari kada, urang bahari tu 70.000 tu nikmatnya luar biasa. Leh, jauh banar kita ketinggalan kereta ni nah. Insya Allah, insya Allah. Tapi kada pang, insya Allah bubuhan pian ni ganal-ganal jikirnya lah. Tapi memang kaya itu pang jua. Kada kawa pang langsung, musti di apa, dilajari, musti ditarbiyah, ditazkiyahi, ya kalo, artinya musti dituntunakan lah, dituntun, dan urangnya harus mau dituntun. Nah, itu intinya. Mun kada mau, ya sudah, kacau am sudah mun kada mau. Berarti kada handak merasakan zauq di dalam zikir. Sayang mun kada dapat tu, sayang banar lah pian, sayang banar. Jadi, karena di dalam surga itu nang paling nikmat itu memandang Allah Ta'ala. Sampai dikisahkan oleh Imam Sufyan Sauri, kalau kada salah khilaf, ujar sidin, kenikmatan di surga itu hanya nang paling nikmat itu memandang Allah Ta'ala. Dan urang nang bisa mamandang Allah Ta'ala, urang nang bisa maingat Allah di dalam kalimat zikir. Atau urang nang sudah bisa musyahadah dengan Allah di dalam zikirnya itu. Kada akan bisa inya musyahadah. Musyahadah kada akan bisa terkecuali dengan bimbingan seorang gurunya. Han, jadi kaitu ja, inya handak dibimbing, dapat, mun kada handak, kada dapat. Nah, itulah. Sampai-sampai ulama sufi itu berani mangata, diwajibkan bertarekat, ujar ulama sufi. Padahal hukumnya kada wajib. Tarekat ni kada wajib. Biar kaya apa aja kada wajib. Cuman inya berani berkata tu itu. Sampai-sampai model kaya dianuakan kaitu nah, pian bertarekat nih. Bertarekat tu bahasa kitanya dibimbing mulai awal sampai ke akhir. Nang membimbing tu gurunya, itulah pian. Nah, itu. Nah, tatapi si kitanya dulu, maukah handakkah dibimbing, kan gitu, pian. Nah, ini kita alhamdulillah ini malam dibimbing lawan Syekh Saman, nah, masya Allah. Tinggal kitanya aja lagi ya kalau pian. Itulah. Yang didapat oleh orang yang berzikir itu di dalam satu saat, di dalam setumat banar, bahasa kitanya kaya itu nah. Padahal tiada didapat oleh orang yang mujahadah, oleh orang nang bersungguh-sungguh dan berriadhah. Riadhah ni kada gampang-gampang pun. Nang maasingkan diri dari manusia, kada lagi maurusi dunia ni, bausaha kada lagi, itu riadhah tuh. Mun kita ni uzlah jua pang, cuman uzlahnya kita maurusi duit kadang-kadang. Nah, itulah beda lah. Uzlahnya bahari lawan wahini bebeda. Ha, di situ ada urang bahari bauzlah tu bujur-bujur semata-mata inya handak bajikir lawan Allah Ta'ala. Nah, riadhah tu kaya itu nah pian, ha, luar biasanya riadhah. Puasa balum lagi tu. Ha? Masya Allah. Nah, itu riadhah 30 tahun atau lebih. Ha? Riadhah tu 30 tahun hanyar dikatakan riadhah. Amun kada 30 tahun lain riadhah ngarannya. Jelas aja lah pian. Kalau umpama ada kawan aku riadhah di gunung apa ja, di Gunung Susu ja umpamanya nih. Aku riadhah di Gunung Kawi ja. Kawi kah, Kawi kah? Kawi kah? Munnya kada 30 tahun lain riadhah ngarannya. Itulah pian. Itu yang kedua. Yang ketiga, wallahu a'lam bissawab. Dan sampai situ aja gin pian. Mudah-mudahan kita seberataan dengan membaca kitab Sabil, Hidayatus Salikin, dan kita seberataan diberi Allah Ta'ala paham. Mudah-mudahan selalu hati kita diberi kelembutan, diberi hati kita nang sifat-sifat kebaikan, dan dihilangkan sifat-sifat nang tercela nang ada di dalam hati kita. Mudah-mudahan selalunya kita berbaik sangka lawan Allah. Mudah-mudahan kita seberataan diampuni segala dosa, dan mudah-mudahan nang paling penting Allah Ta'ala beri nur itu nanti sebelum kita mati. Mudah-mudahan dengan itu kita selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.